Je n'ai pas de stylo, mais c'est à vous. Allez-y. Une admiratrice. Pardon? Un maître d'hôtel. Il est toujours pareil. Il me sourit du bout des lèvres, il me parle de mes derniers écrits avec un sourire en coin, et il m'invite dans son restaurant, là, hors de prix, en me parlant de ses derniers exploits professionnels. Il est cher payé, ton miracle. Devoir le remercier tous les Noëls, admirer sa générosité, louer sa magnanimité, vivre dans une maison qui sent le renoncement et la honte. Saint Thomas se repent de ne pas avoir fait assez pour sortir son cher frère de la misère. Il n'a aucun panache. Il a choisi la voie royale, toujours soutenue par notre père. Alors oui, c'est exactement le moment. Tu as déjà oublié? C'est bon, arrête! Tu as raison! Mais qu'est-ce que tu racontes? J'allais gifler, c'est toi qui m'as retenu. Pétrifié dans l'obscurité à guetter les coupables. D'où te vient ce venin tout à coup? Tout à l'heure nous étions d'accord, maintenant tu me sautes à la gorge? Tu n'étais pas là! J'étais pas là, je sais! Je sais que j'étais pas là, mais qu'est-ce que tu veux? Que je retourne en arrière? Que je me mette à genoux et que je te demande pardon? Que je fasse mon mea culpa devant toute ta famille? J'en ai rien à foutre de ces histoires de famille. Qu'est-ce que tu veux? Ils veulent pas de moi? Je veux pas d'eux. Je veux pas de toi, t'es rien. Et je te revois encore sur les genoux de papa à rire, alors que moi... J'avais juste envie d'être aimé, de retrouver mes vrais parents, d'avoir un père qui me regarde comme il te regarde, qui me met sur ses genoux, qui me prenne dans ses bras. Et moi je te revois encore sur ses genoux à rire et j'aurais voulu que tu disparaisses. J'aurais voulu que tu meurs. Je suis désolé. Je voulais pas dire ça. Chiara Maria, Chiara noche, Chiara la madrugada con la ventana abierta. Si me quieres, no me recortes. No, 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 lo siento. Lo siento. Il n'y avait que toi et moi dans la cuisine. Et je t'ai dit, regarde papa, je sais imiter l'extraterrestre. Et je t'ai fait une grimace avec mes doigts et ma langue. Je ne t'ai jamais vu autant rire. Tu n'arrivais pas à calmer ton rire. Des larmes de joie coulaient sur ton visage rougi. Tu t'essoufflais. J'avais arrêté ma grimace, mais tu continues à rire. Tellement fort que j'ai fini par m'inquiéter. Par avoir peur de ce rire qui ne s'arrêtait pas, qui semblait vouloir s'étirer et résonner jusqu'à la fin du monde. Et quand je t'ai demandé pourquoi tu rigolais autant, tu m'as regardé et tu m'as répondu entre deux rires. Toi, tu es vraiment un sacré gamin. Et je ne sais pas comment j'ai réussi à en avoir un comme toi. Alors j'ai décidé de rire avec toi. Et on a ri tous les deux en nous tenant le ventre l'un à côté de l'autre pendant longtemps. Longtemps. C'est un de ces petits moments de la vie qui est en décalage par rapport au reste de la vie, qui ne fait même pas partie de la vie, vous comprenez? Tout à fait. Nous sommes là. C'est uniquement le corps qui est là. Ça ne nous concerne que le corps. Il faut s'efforcer d'avoir l'esprit ailleurs. N'importe où mais ailleurs. Moi-même je vous parle. Et je ne sais pas pourquoi. Et ça me coûte. C'est le dernier soir. Le dernier soir, il faut que tout finisse. J'ai joué comme un enfant autour de quelque chose que je ne soupçonnais pas. J'ai joué comme dans un rêve autour des pièges de la destinée. Il faut que je la voie une dernière fois, jusque dans le fond de son cœur. Il faut que je lui dise tout ce que je n'ai pas dit. Mélisande! C'est toi, Mélisande! Ma pauvre Mélisande! J'aurais presque peur de te toucher. Tu es encore hors d'haleine comme un oiseau pour chasser. C'est pour moi. C'est pour moi que tu as fait tout cela. J'entends battre ton cœur comme si c'était le mien. Viens, viens ici, viens, plus près de moi. Je t'aime. Qu'as-tu dit, Mélisande? Je ne t'ai presque pas entendu. On a brisé la glace avec des fers rougis. Tu as dit cela d'une voix qui vient du bout du monde.
Je ne l'ai presque pas entendu. Tu m'aimes aussi depuis quand m'aimes-tu? Depuis toujours. Depuis que je t'ai vu. Comme tu dis cela. On dirait que ta voix passait sur la mer au printemps. Je ne l'ai jamais entendue jusqu'ici. On dirait qu'il a plu sur mon cœur. Quel est ce bruit? On ferme les portes! Oui! On a fermé les portes! On ne peut plus rentrer, entends-tu les verrous? Écoute, écoute! À l'époque, il était déjà question de politique. Tu ne peux pas me tirer la gueule parce que nous avons perdu les élections. Quoi? Je devrais me réjouir, c'est ça? Oh, comme je suis content, nous avons les fascistes au gouvernement, vraiment, je trouve ça génial! Si tu n'avais pas voté n'importe comment, nous ne les aurions pas. Nous avons perdu à cause de ma voix maintenant? Nous avons perdu à cause des voix de tous ceux comme toi. Non! Nous avons perdu. De toute façon, le jour où ça aurait pu arriver, elle n'a pas vraiment été encourageante en ce sens. Mais tu es venu en moi. Pardon! T'es complètement con, J'ai quoi. pas fait Tout exprès. sur toi, merde. Calme-toi, Ah, c'est ta... calme-toi. C'est pas toi qui tapes les angoisses, tes tests, tes gynécos. C'est mon corps, oui ou merde. Mais bien sûr, c'est le tien, mais c'est aussi un peu le nôtre, non? C'est quoi ce discours-là? Attends, je sais que dit comme ça, j'ai la main macho. Un peu. Attends, Rien d'un peu tu ça. me laisses t'expliquer. Qu'est-ce quoi? Tu es venu en moi. Qu'est-ce que tu m'expliques plus? Mais putain, j'ai plus envie! Je voulais te dire que je voulais pas venir en toi. Je n'ai plus qu'à me jeter dans la Seine. Non, je suis sûr que tout peut s'arranger, ne gâche pas ta vie sur un coup de tête. Adieu. Non, attends. Non, ne me retiens plus. Attends! Ma décision est prise. Attends! Quoi? Eh bien, tu ne peux pas te jeter dans l'eau avec ces vêtements. Comment? Tu me traites de coquin? Oh! Comment oses-tu? Comment oses-tu me traiter ainsi d'ivrogne, de batachant, de coquin maintenant? Oh, je te gâte trop et je me fais bien maltraiter en retour. Il est grand temps que je te trouve un parti. D'ailleurs, je vais t'en trouver un tout de suite. Un jeune homme beau, charmant, aimable. A-t-il des biens? Celui que je t'ai trouvé est un capital. Il a toute l'allure d'un grand homme.